Ma. Khululeka mawa. Right boss. Wema. Khululeka mama. Wema. I am dancing mama. Wema. I am dancing mama. Oh my Lord. Oh my Lord. But then you know what? My favorite scene of all time, so long I should scene. Okay. Sis Lufuno, where the dog? Awumkhalela umfana wena. Awumkhalela uSparkilicious. Awumkhalela ukwenza. Awumkhalela uSbosh. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, lona ke u behind the scene kaSibongile and the Dlaminis. Thina ke ngapha si busy siqhatha usizi lokuthi bagcine bethandana ukwenza noSibongile, bona bayadlala bona bajahana kumnandi, thina siyahlangahlanganisa la, siyahlangahlangana, sistresswa indaba yabo. So la guys ke bahleka ke amasini kalosisi okhuluma isingisi siya le, yena ke eyale uMathuli esithi ke I am thanks. Niyamazi guys Mathuli mase khuluma English yakhe ukuthi hey ayishema ngifuna ungasho, uyayishaya ngendlela yakhe. Bakithi kumnandi kubabuka benza ke umsebenzi wabo oncomekayo futhi sonke singabafakazela guys ukuthi cha iSibongile neDlaminis iphakamisile kakhulu umzansi wethu, because it was one of the channels that were neglected, but ever since kuqale uSibongile neDlaminis, cha we are glued guys, and if any of them can see this video, they must just know ukuthi cha we are enjoying their craft. Kumnandi ukubabuka, and they make story sabo kube ngathi it's something that is real. We really enjoy every episode of Sibongile and the Dlaminis. I hope guys you are enjoying this video. Do leave your comment below and share your feeling about this video. Bye.